And he said to the woman, thy faith hath saved thee. Go in peace. May God bless you. Amen. Tin anin me chanena chuan irin na hi chandam ini pha ani thlamong takin kal ro atia kan rin na hi chandam kan ni pha na thlamong taka kan kal thei na lapan ma som se ro se. Amen.